Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен кунӗ йӗркеленнӗренпе 15 ҫул ҫитрӗ. Паян Чӑваш Енре ҫакнашкал 64 ӗҫ ушкӑнӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсене тума тата умри тӗллевсене палӑртма вӗсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗл пулчӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗрен студентсен ӗҫ отрячӗсем 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта малтанах пурӗ те 13 ушкӑн пулнӑ пулсан, ҫулсерен вӗсен йышӗ нумайланса пынӑ. Ҫапла пӗлтӗр ҫуллахи вӑхӑтра 60 ытла ӗҫ отрячӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӑрӑшнӑ. Ӗҫре палӑрнисене, хастарлӑх кӑтартнисене чысласси яланхилле йӑлара пулчӗ. Вожатый пулса 2011 ҫултан ӗҫлетӗп. Мана питӗ килӗшет вожатый ӗҫлеме. Кунта ачасемпе паллашатӑн. Вӗсен куллине куратӑн, ӗҫлетӗн вӗсемпе. Эп хам та шкулта ӗҫлетӗп, и вожатый ӗҫӗ мана чӗрере вӑл. Пӗрремӗш лагерь ман «Утес». Унта мана ман преподаватель чӗнсе илчӗ. Эп пӗлмен ӑҫта каяссине, мӗн япалине, мӗн япалине те пӗлмен эпӗ. Но каяс терӗм, пӗлес терӗм. Мана килӗшрӗ. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ тинӗс хӗррине каррӑм. Унта 2 ҫул ӗҫленӗ. Кайран вара эпӗ лекнӗ «Белые камнине». Вожатӑйра кӑна мар, строительствӑра тар тӑкакан студентсем те пур отрядра. Чӑваш хастарӗсем ҫулсеренех хамӑр тӑрӑхра та, ытти регионсене ҫитсе те усӑ кӳреҫҫӗ. Раҫҫей чукун ҫул йӗрӗ ҫинче проводникре ӗҫлекенсем те сахал мар. Ҫавӑн пекех студентсен отрячӗсем слет-фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ. Ача ҫурчӗсемпе реабилитаци центрӗсене, интернат шкулсемпе ача-пӑча больницисене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫре кӑна мар, сцена ҫинче те маттур пулнине кунта пуҫтарӑннӑ хастарсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе вара ыттисене те савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑмалли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.